Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti Kuutosu Nationale Assemblee na tapu fodewooko dii dei fu maart di pasa de, da den naki a baa fu solugu taki sama di abi fowtu a ini en nen, oso a ini en geboorteakte, taki den sani de kan seeka gawgaw. Den gi CBB piimisi fu denseefi kan seeka a sani de. Den sowtu toli ya ná a fu go moo na kuutu baka, fanafu fodewooko di pasa de. Na so Gaanlanti e piki kon de. A gebouw fu a ministerie fu Justitie en Politie, wan fu den gaandi gebouw na Miranda Staati, dan den e seeka en. A ini wan spesrutu project di Gaanlanti kisi fu seeka, fende moni fi en fu seeka, dan den e seeka ala den gaandi gebouw a ini Mama Foto. Na so du fu Justitie anga Politie ya seefi de a ini a project ya so fu seeka. Den e renoveer, den seeka poti en enke fa a mu de. Na so Gaanlanti e piki kon de. A gebouw ya so, wantu yali pasa dan a be boon. A wan pisiten kaba, da a de so taki sama di e go saka pampila fu meke paspoort, akisi Gaanlanti fu meke paspoort gi den, da ai teke langa fosi den kisi a paspoort, bika a de so taki wan fu den paspoort masini booko, anga tu masini den e seeka a paspoort wooko na CBB, ma wan fu den booko. Na so a dikitoo Anastasia Kanape Poki fu CBB e tyai kon a fesi. A taki a ná so Gaanlanti wani en, ma a ini a wooko da a so a de kaba taki masini di libisama ana meke a sa booko wan dei. Ma Gaanlanti e meke moiti taanga taanga fu seeka wan taa masini poti kon fu a wooko sa waka salla baka enke fa den be gwenti. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.